Udigama. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Yai mamuk au de na luna. Most respected Deputy Commissioner, Siang District, the chief guest of today's function, Tapun Taki, Deputy Director, dear, the special guest of today's occasion, most respected Tamuna Mesa, Vice President, IFSA Eastern Zone, Donyi Polo Yelam Kebang ke District Hall President, Secretary, IFSA ke President, Secretary, Bolen Ganggi Hall ke President, Secretary, Executive Members, ngok hiloke lodum bomnam, Siang District ke Tabe Dolung, Abu Dolung, Ane Dolung, delokke hiloke pebo hime, kangkape, tatkape Ane Dolung. Nolu ngok aminem tatto ngok tahom ebang, President Adi Bane Kebang, Siang District. Ngo hiloke longa holo, first, ngolume, hime, Tabe Yatinge bai la dolunge me. Kari kumona yela. Hime department em yela Arunachal lo kulitune. Indigenous situr pe lagi nom yela ratune. Dem ratune, Narbi Pema Khandu, Honorable Chief Minister of Arunachal Pradesh, bí indigenous ko ima melo, ngolu hilo holo kari kemai dolung takame, ek bar ko, CM sir ke lega pilito. Next, I am very fortunate enough to attend this function because of Babu sir. Babu sir है क्या सामने में? बाबू सर थोड़ा इधर आइए। Hiloke pebo hime officially district administration in collaboration with Indigenous Faith and Culture Society, Babu sir, आपका ये बॉडी में स्पेशल पावर है क्या, जो ताहो विमान को लाइफ में दोन्यी पोलो के लिए सेक्रिफाइस करने वाला को यहाँ guest of honour में बुलाया है? So thank you very much. My appreciation. Next, I am very pity and very love. I am head of this community. Really, I congratulate you and appreciate you. Bí belor belokke ngoluk Adi belo holo nomun bang men adabai mai. Life em sacrifice la indigenous em hime national level lo, world level lo focus kadang. My dear, thank you very much, and please success the mission for which you are coming here. Dolung, ngolu kendung, Tabe nolu kolok dilenkin. Donyi Polo kolok dilenkin. Dem nolu mengetu. Ngolu tribal moneke ara lodung, tribal monem kendu nai. English lo ludung universe. Taleng kitkung ke ara lo dung. Delo Donyi Polo dung. Donyi Polo ngolu kumon ngan Donyi Polo del dung. Hi Donyi Polo hi melo konno. Tani me pulen to. Tani me pulen no me ko iken. 15,000, 2,000 year ingko idupe. Hupak dem luing nama. Delo tani me pulen to. Tani me pulen to dem. Ingko kola bukki puketon. Bukkinge miri ina kongki ko mangko rulito. De hupak miri ayo dupe. Ait miri. Limeng kona kana kongki komang ko rulito. Ain kana kongki komang ko rulito. Delok rulit dam delok enon ila, enon ila, delok Donyi Polo ke rulit dam quality ke kelo nolu ye kelo. Nolu hum retun remada. Hum panam lega kolokla. Donyi Polo tani me pito. Pito, pito deloi him takam him rulik tu. Node ikeka, node ikeka. Hime nok yumang tu hime mani itu na. Kongki komang ke biname. Delok rode me, bimanam kiding eme. Ai mirimang kiding eme. Hupak ke ganggi lok tabe ina kiding him. No rumgo mojin keka. No iya gijin keka. No le mojin keka. Minem lai, gijin em lai. Him rulik tu apa. Him emu ma bati ne kia. Hi bottena Donyi Polo ke ruling name. Kolok na ruling ton. Tani ke lendak dela huluk ke ruling pa. Hi ruling nam ato hi relang kom relama. Matala in pama. Hi ohon lok ke ohon yumang ke ngoge hi jomo ke tapa taga miri. Bima ha, pabo no miri ito ba mua bitu. Yumma no maji itu. Kongki komang me rulik tu. Kongki komang me rulik do yela power bitu. Donyi Polo me bitu na. Donyi Polo ke power bina me no ami no yebong keka. Kinaram me no kangkeka. Aini me kangkeka. Emla power ko rungkel liktua. Nolu bodu moro tabu delo rungkel liktu. Him emung nolu mamuli em hidun mamuli ma. Him quality itu botteruna quality eme. Him mamuli ma. Him quality him Donyi Polo ke rungkel nam ye bulu gedu de Arunachal lo. Indigenous. Adi ngulu ke kadung. Tagin lo kadung, Apatani lo kadung, Nisi lo kadung. Hina he sar buluge men pa lamang kiri hitu no lamang kiri kadung hikom detina pujari ya. Rungketu indigenous buluk yai mamoke buluk moke lenda ke rulik. De kuna mehilo ngo Adi loke Adi pegong ara loke indigenous. Ngo yai kau muine, ngo Adi loke hilo. Guest of honor adung. Sir, eloke West Kameng eloke हम भी बाप का बेटा है। Indigenous ngokke, priest ngokke, ingkue ngokke, muibom na, ema hilo chief guest adung na. Ngoni join anam de tu hiloke gathering ke wam pe lagi dun. Igela Siang district holoke joke Deputy Director ke lukan nam 185 gangki tabe kadung miri kadung kapal aman kan. Hi program hi public program ma hi district administration e Government of Arunachal Pradesh e ma hi hilo arrange tunaba. Delo ngulu lugu lugu binggi binggi age unofficial lugu nam de ekdam dolung de kala na ngulu Adi e fail du. De mai hi sir भी बाप का बेटा है। Mirem kuan kam mang, taniem le ko oto, sarap tu mon pen. Seduk pen. Sir Seduk pen. Community ke Seduk pen amene PN Tunggon. Delo आप बुद्धिस्ट है बोल के पिताजी आपको पैदा किया है। बुद्धिस्ट ही होना है। लाइफ टाइम में क्यों बुद्धिस्ट ये हिंदू बनेगा, मुस्लिम बनेगा, क्रिश्चियन बनेगा, अपना धर्म को पाल के रखा है, इसलिए बाप का बेटा है। Ngolu huang ngo tagi ngakke ngadung. Ngoke abu lokke abu tani ke lendak delo Donyi Polo e. Ngo olen lokke Donyi Polo e. Ngolu yai kau e. Eri lokom Mingmo tumpone kau la tumpone kau ma imai. Kau melo po aye. Ngolu yai kau e, edi rokom, abi ke yelop dan lo ngolu kabo maye. Pebe tu hiye, ngolu kami ede kena ai memang. Ranmang kolo, ngolu ke bele bele nyok dun. Nolu lukaya. Yela, ingko kide, liming kin, ain kin, ain tangla yela, kina me dunia hum bina kadu. Ngolu kemai kaduna. Tapa taga ho, tani idung huyom, hono mili pokka maya. Angu yeku, delo mai kadi ye naba. De quality de, botte de quality ke de biala rulitun. Donyi kola rulitun. Hekena quality ke ne ngol Adi holo be. Hekena quality yai mamo ke kongki ko ma ke ruling name ngolu dolung. Bedana kon no elge ne ya. Ami ke bela lamte kabo ine ya. Ngolu dolung minga hidem. Minga hiko telo na ngolu bele bele nyok dunam. Dei mai. Dei name hi melo konno ke ilange la muima. Hi miri kidi hi tabu kidi hi. Aike arige metula. Mengau kiname metula. Ami em iagla inola. Yue miri dagola de tuna sacrifice itum government ni kabon dunan. Kabon dun kudemma. Him tani ke life me medical lo imilo 1 crore 50 lakhs korsa ekuem perawa irgi inodo. Ina ami hime. Kana ingo kola ayang kola yang kan daune. Dena nolum registered miri ala onirem bi onirem emu bima. Onirem del botruna bini ko kadu namai. Nolum spiritual kamanam. Noge power bedeme kangkinna ha. Doctor etu patient treatment ye bul burko padung dol ato pama. Ayala hi taniem punakiri ayang kandung delme government aba register itume. Register ikola amin alik hi Siang district le ke kitab lo dulu lang ya hilo ke holo conference amai. De ekdom wrong berakun dolung. Wrong berakun. Dei maye. Ina mengo lugap lugap dung tatoka 1955. Rupayai rumbo ngalo tahun gebang ke kumlo Pasighat team em haboto. Delok imada kom ngo Donyi Polo, delok ke ngo ganggu gina me 1985 de start ke. 1986 lo World Religion lo Donyi Polo recognize ito Russia lo. Delo biang ngo rayang kai. Delo ranne ye leko metoku akon ami akon idung leko metoku itoku imang. Delo ke huang lagi ganggu gina atirwa. Melo kono ke ngo Donyi Polo. Duya dumilo no hua kangge toka. Pele kon akon ne takame migu e baying kan. Legade Donyi Polo hendel arda mada. Niyom niti hin ken mada. Yan na guru dege arda yan pom dung ila madi yayin tam. Dehua tukupini gana kiringa. Mengkur na kadung ari ngolu. Yai mamo ke yala membantu mela en memto. Aku lagi ngaji ngeyungku. Ilo ngomong luname. Ngolu huakom. Delok legape. Ratgap ratgap tung. Noluk ke miri imang kom ngom menaba. Gumi noine. Kongki komange power biketo. Keba lubotoka nitom doingi botoka public e. Ngo tau lokke number one rumo ma ngo tau, ngaku ma rumo tau e nyoge, belo kono ke ila ngo tau. Tau e nyokta ke mila huma ke, mori lang rumo tulu. Government of Arunachal Pradesh e India ke no tau e ko ngo kono registration ibo. Tengok turpe lagi ya. Ngo bi mana hina, DC migo. Nolu DC migo me, ekdom indigenous. Ngo hini ke rumbo tau del bun tomto, bu ala, ngolu kadi ko ibilo, DC migom adilum tau lamai. 2.5 hours. 2 ghonta adha ko tau. Delo sir हमको encourage किया है, my president sir, every item has got meaning and it should be registered ipe lagi hai. Encourage lamin हुआ register itune. GI हो गया sir, GI register हो गया। अभी हम तापू को इंडिया के कॉर्नर में, वर्ल्ड के कॉर्नर में हम लेके जा सकता है। Tahu memang indigenous mate ka nagri maina. Iname ngomin quality ko rungke tunan. Dem quality ko ngokal ke geine. Ngokal amino rune ro ko ine. De iname dolung. Ngolu melokon noke Donyi Polo angon dohua practical field longon adung. Kitab kadung. Angun badan kitab kadung. Angun badan kitab em kola ngolu miyo adung mela wogdune. Ganggilo. Practical field lo adungku. Dem lune luola engkue Donyi Polo en anu abi ke bedal enda. Are, hi takam itu. Takam hi modification eke. Tani ke ebe kalu hi ko modification, melo ko nongol yai mam ugon getola. Ho engko longping gedu. Longping gena me kau ya. Ike tau gai to ngogol ti ko longping gema. Kapela de tradition e. Iname dolung, ngolu ke airu e menggap iname, ngolu hime angun beda him Gandhi lo kundung. Gandhi lo ke rutum ayenda. President hin rutum ma, secretary hin rutum ma ngohin rumbo Gandhi gelo, Ritgop lo ke chief advisor. Ngon rutum yenda. Tabenun. System takame ibone nolu. Pebone nolu, kondang bone nolu. Nolu master e. Delok lega master nolu ke character aipa. Ayo koi din umai. Ngo kikena delokom, Adi Bane Kebang Siang district ke first president. Mai runge bedokom tanma huak leni lai dungkura. Dega ke Gandhi tabe nolu, nolu menare aila, organization aila, nolu kenna mam ainu, ngo takare lekanda amien, nolu ke power takode bhokti bila, aku aja inokai, automatic ami den ai. Gandhi den ai. Iname Gandhi loge Donyi Polo me turmo ene mirik abukiri nolu, ane kiri. Nolu him airu era bom pelagi ya. Ngo kebang e mudokom Gandhi ke niyom ken kuma, niyom em ken tokom ngo we ain kana na quality kama, live kana na quality kama, ngo kelo spiritual quality kama, kapela ngom dem Donyi Polo rungken ma, no kuru itu da. Delok legae, nolu ngo kumbap kumbap dung, kolok kolok Gandhi nge idokom Gandhi loge rutume nolu moko. Gandhi tabe kidi nolu, ane kidi nolu, abu kidi nolu, nolu aipa e organize ibo langka. Dehin, ngolu hilo melo Sunday lo kidung, kinanam nakai ekum lo kidung, idokom rutume nolu. President secretary ke to ngolu ibu kumai. Bahin age be mai president secretary. Gandhi lo nolu na rutum. Iname nolu ngo lugap lugap dung. Aye, aye. Nolu ekdom aye pite langka. Ngolu ke mission e ipa lagi dung Donyi Polo he turpa lagi e. Kerangen pa lagi e. Kerangen mo ne ye bunda. Gandhi miri kiri nolu tabe kiri nolu. Nolu ai melo kerangen ye. Hilo ke iname ada kona ala ada kona ama tutum beli ke imelo nyong ye. Ana ke di kum nyong ye. Ami lo dua ko ye. Ami iya itu. Iname nolu hekong ekdom nolu ai lo mena le ipele. Nolu mulukan dung along e galong ana ko eling na kadu. Government e honorarium bidung. Luko ma. Ai na mirit da ko nai. No adu e alma e yolo e eridu na pura kakkadu. De ino mang kom ina anak yang ngidu ai. Mena dorkar. Medical lo kaya. Doctor ebe ha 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 ha, आपका बीमारी क्या है? Ngiring bilo tu. No kina tu mon ai da tu. No keme keme ke ma no ima ya ngide ngide kola. Alagem hon bulum kom tan mangi milo tu. Iji no kom abai kom iku mangina. Psychological kadu apa be. Iname ngoluk mentality, psychology kom aipa lagi. Muna muna aipa lagi. Iname nolu ngoludung, ganggilo ado lai, delokke ama lai, kumla do lai ikuem ngom ika to ika nuna nol ekdom. Engko Adi ke minyong style apply mae, mo ima ye, ngede ngekul mae, hebo mula. Hebo mula iye milo, moko ngoluk hi, dormo hi, kerang enjine. Iname ngoluk king hi, turke dung, iyem hi tabu hime. Pema Khandu, Chief Minister katula. Ma ngoluk indigenous faith hi nyokdaku. Yellow tag nyokdaku hi kape turkan nonen. Mula ma him department him kulituna. Delo department ne kulila. Luckily, Tapun Tak ke Deputy Director ko Siang District ko kedula me aba. Dolu biang ke gangge him kom, ingo dun, him boja ko. Angong lagi dua ba, bonyi lagi dua. No minister ya ko pama ne kadu da. Iname ngo, au nom, ngo lugatung along along kom dako duto. Bega abe ngo ye ko name be tuku ngo hua me kadu. Iname, deke ludu lai, eke ludu lai, iyo de hot melo Donyi Polo kai, Donyi Polo he dolu kadu namo. Delok lega no muludung, no deke kem ingko maeka, bana agir ima nadem, yai ko madem, ran madem, abi lukai ni. Kadu nade luka maida. Agir ne mai lukai. Delok lega ede kem belen ke maeka. No kumgatung, ingko ingko dolu de huage, gangging kamane. Dem gangging dem kamane dem, ngoluk experience runa. Ngoluk mesa sake vice president bime, bak declaration ito mo IPSAK lo state level belo, den sa bito. Luckily ngo Siang ising lo pula, bulu kom asenga iname, sar ngo nonyi ngo kumgatung, dei dokom, hupak ke gangging kamana kiri him ngo nonyi ekdom kadulue, policy program nok balla, government em, lugo kelang emla, menurut kapela horok ami government berkamam ato ilamai. Jadi na kagod em ato lai amal de imai. Iname nonyi ngo kumga bentung. Delokke bodo elugo mangkom, nolum hilokke gomname de, iname takam hi. Donyi Polo him turmo ene nyongmo ene nolum moko. Noluk special power tabu him moko turmo ene iname noluk dei dokom. Ngokke mimom danna nolu ilangka, pikke mima, ngokke. Ngoye kuma milo, higang ke nyok ye, Donyi Polo nyok ye. Mimom dola, ekdom airwe, kullu ke lagi ilangka emna ngo, nolum tabungem, holoke Siang district holoke, engo takarem yebola, Adi Bane ke kebang ke rutum ila nolu mundum kapela, moge life loge, hi botteruna subject e. Donyi Polo hi ngo ekdom nyomro mai model dere kusiga bidung ai. Hi Adi Bane kebang ke kom yebom name, ngokke kom yebom name. Iname nolu ngo lugap lugap tuna moko, aye aye hebonge, ingko ma ke dekke, nowin man mini ma ka, aye nyila hola ye bolangka, nyiriem nyiri langka, kabiem kap langka, hebonge, nowin man mini ma ka, aye ye bo ke langka, nolu ngo takamem kumbitung. Delokke, DC sir mekom thank you very much, sir. Hi sir lu enam kamang, edit ko ngolu memelo boya menakon. Ekdom ngoluke, ekdom ngokke menakon. Dei ma hilo kom amai, bito office lu ma pade. Dei na ngote itu makai na sir आपसे भी मेरा ये अनुरोध है, यहाँ जितना भी बस्ती में गंगी नहीं है, जो भी प्रपोजल यहाँ से जाएगा, काइंडली आप स्टेट लेवल में फॉरवर्ड कर दीजिए। और स्टेट लेवल में फॉरवर्ड करने के बाद ये ताकी साहब का रेस्पॉन्सिबल है और ये हमारा मेसा साहब का रेस्पॉन्सिबल है। जैसे भी हो, ये सियांग डिस्ट्रिक्ट को आगे लेके जाना है। We should march ahead. हम लोग आगे लेके जाना है। तो इसको आगे लेके जाने में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन आपका ही मेन रोल है। और IBK President, ABK Siang District sincerely request you to please take the note of the request and pursue the matter with the government whenever necessary. Dei na ngo bode kolukai, Kulu em o bode ko lui na me time em kom arin dung. Ngokom dolung. Ingo ke Donyi Polo ke ngom quality binam ko lui nolu takame tolik lagi ya. Tolik yen? Tolik ye. Tolik ye ai. Ina ngom ko bitu namai. Nolu mai hama hama iye. Ena. Kaju hoye nenem, nenem. Kaju hoye nenem, nenem. Nenem, nenem. Hilo bomonge, dikome, hime, elam. Donyime, obue, ormo, moyem, elam. Gumine, rine, abe, rine, edume, dosim, hoine, rine, bidume, dosim, elam. Nolume, kaling, riji, kaling, mubunge, undue, liawe, lido, elam. Nene. Aba deor Donyi Polo e. Nolu humi deor Donyi Polo. Aba apa takam. Thank you so much, Shri Tamo Mubang जी, बहुत ही एनर्जेटिक स्पीच के लिए और जो भी आप सोशल सर्विस कर रहे हैं, सब।